Bona simia intorno. L'altro voto là. Eh, Piero Poli, vè rento, che gh'è uno che ga da parlarte. Nen, nen, dai. Vuto parlar con mi, Sandokan? Come mona? Te sento un pianio? Mi ancora del tuto. Te ghè un bel stomago, eh! Me le dixe sempre anca lori che go na damegiana al posto dela pansa. Pa pianir na damegiana ghe ocore de schei, sentete zo chi, prima che no te volte via, fem du conti là. Te vien zo la simia, ah? Quand'elo che te ghè in mente de pagare el ciodo? Te pago col 10, dai. Ti te sè proprio un luamar. L'è du 10 che te ghè da pagar. E no te paghe un caso. No te paghe mia ti. Ara che te ghè da darme i schei. Ara come te sè ridoto. Te spuse come na fogna. Mia fogna, de graspa. Bravo, bravo, bravo. Te sè proprio un alpin. Ara che l'è da le 8 che te sè chi che te bee, te magna tute le noselete e le olie che gh'era sul bancon, el vin nero, graspe, e i schei indove ei? Ma la bici, gh'è cascà la cadena, e el mecanico ga volesto 100 euro par meterghela su. Sempre scuse. Te ghè da pagar. Ara che mi te gambiso, te sparo nele caucele. E po de far na roba peso, adeso te ordino un bicer de acua e menta. Acua e menta? Mai bevuo acua e menta mi. L'acua e menta dala a to mare! Vien a casa che gh'è da fare i mestieri! Ui, te troie de to moiere, te salva anca stavolta. Vien a casa, che adeso me torna su la simia vedendo vostra mare. Me fuma, va. Ghè da tacar, Sandokan!